самант, телейлӗ вӑхӑт пултӑр, тӑванӑмӑрсем. Акӑ ҫу та иртсе кайрӗ, сиссе те юлаймарӑмӑр. Эпир те каҫхи тӗлпулу телекӑларӑм сирӗнсӗр тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Эпир хальхинче хамӑр юнашар республикӑра, Тутар ҫӗрӗ-шывӗнче, унта пурӑнакан чӑвашсем патӗнче хӑна пулса, савӑнса юрласа, кӑмӑл туличчен калаҫса килтӗмӗр. Эрнекун, июлӗн 12-мӗшӗнче, Питрав кунӗнче, Ҫарӑмсан районӗнчи Йӑвашкел ялӗнче пӗрремӗш чӑваш фольклорӗн фестивалӗ иртсе кайрӗ. Ҫак фестиваль-конкурса Сатур Яковне халалласа йӗркеленӗ. Сатур Яковӗ ҫак таврара хӑйӗн хыҫҫӑн питӗ пысӑк йӗр хӑварнӑ. Вӑл краевед та пулнӑ, вӑл фольклорист, вӑл сӑвӑҫ, вӑл тата композитор. Мӗн чухлӗ юрӑ-кӗвӗ халалламан пулӗ, мӗн чухлӗ юрӑ-кӗвӗ пуҫтарман пулӗ, мӗн чухлӗ тӑван халӑх историне пуҫтарман пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак пысӑк уяв питӗ ятарлӑ тата питӗ савӑк, кӑмӑллӑ иртсе кайрӗ. Сатур Яковӗн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ темелле. Ӑна манмаҫҫӗ, унӑн чунӗ пирӗнпе. Якку тете пирӗн ҫине ҫӳлтен сӑнаса савӑнса тӑрать, пулӑшать те. Мероприяти пуҫланас умӗн чӑвашсем малтан Йӑвашкел масарӗ ҫине кайса Сатур Яковӗн вилтӑпри патне пырса пуҫ тайрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе малашне те хитре ирттерме ирӗк ыйтрӗҫ. Сатур Яковӗ. Вӑл манӑн тӑван пичче пулать, кукка пулать. Вӑл ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗккӗрен чирлесе урасӑр тӑрса юлнӑ. Урасӑр пулсан та 17-ре ялтан тухса кайса Течушине вӗренме кӗрсе педагогический училище вӗренсе пӗтерет. Унтан ӗҫлеме тытӑнать Тутарстанри чӑваш шкулӗсенче. Вӗрентнӗ чӑваш ачисене чӑваш чӗлхине. Савмайӑнах пуҫтарнӑ чӑваш юррисене. Хам та телейлӗ те шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӑл ҫынпа эпӗ 17-ре чухнех тӗл пулнӑ Хӗрлӗ редакцийӗнче. Хусанта чӑвашла хаҫат тухса тӑратчӗ. Ӑна вӑл час-час пыратчӗ. Вӑл вӑхӑтсенче вӑл каярах Зеленодольск районӗнче ялта чылай пурӑнчӗ. Унтан Шупашкара час-час пыратчӗ вӑл, хӑйӗн сӑввисене, хӑй пуҫтарнӑ ҫак фольклор тӗслӗхӗсене илсе пыратчӗ журналсене, Ялав, Тӑван Атӑл журналсене. Эп хатӗр пул журналӑн тӗп редакторӗнче ӗҫлеттӗмччӗ. Унта пичетлетчӗ хӑйӗнсене. Эпӗ яланах вӗсене хапӑл туса кӗтсе Вӑл питӗ мӗн ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫынччӗ. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ юрланӑ, ташланӑ е хуйхӑра, е туйра, е уявра. Ҫав юрсене пуҫтарма вара тӗлӗнмелле ҫынсем кирлӗ пулнӑ. Вӗсем ӗлӗкех пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑвашӑн культури малалла аталанса пырать. Ҫак ҫынсене пула эпир хамӑр аттесене, асаттесене манса каймастпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кун питӗ пысӑк уяв, сире пурне те эпӗ саламлатӑп. Яков Задоров, унӑн ячӗ ҫӗкленсе тӑтӑр, хӑватланса тӑтӑр ҫакӑ ялта. Йӑваш килне килсе курсан. Йӑваш килне килсе курсан. Авани юлташсем, дорогие наши чуваши, милые, сегодня хотелось бы вам каждому родным поклониться, каждому из вас сказать вам большое спасибо за то, что вы есть. Вот видишь вас, такие красивые, такие дружные, такие прекрасные. И чувство вот души, сердца, энергии переполняется в виде вас, ваших, наших детей. И хочется после вот такого мероприятия, когда увидел вас, еще лучше, еще больше работать на благо наших вот этих детей, которые растут в наших деревнях. Хочется огромное отдельное спасибо сказать нашим ивашкинцам, дорогие мои милые родные. Хочется отдельно сказать, конечно, сегодня теплые, добрые слова организаторам этого сразу же праздника, который организовали. В первую очередь, конечно, хочется сказать слова благодарности господину Степченко Сергею Петровичу. И поаплодируем ему. Салам! Тутарстан ҫӗрӗнче чӑваш халӑхӗ хӑйӗн культурине юлашки ҫулсенче питӗ ҫӳллӗ шая ҫӗклерӗ. Халь пӗтӗм районсенче Пӑвара та, Ҫӗпрелте те, Баллинче те, Нурлатра та, Аксура та пӗтӗм районсенче чӑваш халӑхӗ ӗлӗкхи-авалхи йӑласене асӑнса ҫӗнӗрен ҫӗнетсе ячӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑваш халӑхӗ пуласлӑхӗ вӑл, пурнӑҫлӑх вӑл пирӗн, чӑваш чӗлхи аталанни палӑртса хутӑмӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ, юлташсем, ҫакӑн пек паян тӗл пулу вӑл, вӑл яланах ҫакӑн пек пултӑр тесе калас килет. Йӑвашкелсем, эсӗр ҫак куна кашни ҫул пуҫтарӑнса хӑвӑр ялта ҫакӑн пек уяв тума тӑрӑшӑр. Сергей Петрович нас пригласил, нашу группу, наше жюри. Еще с уважением хочу сказать Августе Уляндины, которые, объединяясь вдвоем, они создали вот этот ваш праздник. Мы горды тем, что именно на земле Татарии есть деревни чувашские. И именно рады тем, что ваша деревня заслужила, значит, этого. И поэтому все мы рады, что у вас, значит, идут дела хорошо. Поднятие фольклора – это, конечно, большая радость, потому что много лет уже мы потеряли всю красоту нашего чувашского языка, чувашской музыки, и теперь снова начинаем поднимать, конечно, именно с вашей помощью, помощью нашего народа, наших женщин, мужчин, которые уже мы годами, они еще больше участвуют, радуют. Единственная надежда, чтобы молодежь включилась в эту группу, в этот состав, что мы любим свой язык, мы любим свою нацию и гордимся этим. Вам всем здоровья, счастья, любви. Nel vento parla di уява уйрӑмах профессор Станислав Алексеевич Кондратьев хӑйӗн студенчӗсене пӗрле илсе килнӗ. Студенчӗсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче искусствӑсен факультетӗнче вӗренеҫҫӗ. 3А чӑвашла куҫарсан 3А пулать. Вӗсем, паллах, опера юррисене юрлама вӗренекенсем хӑйсен мӑнаҫлӑ та маттур сассисемпе ха тутарта пурӑнакан чӑвашсене манӑн калас килет вӗлерсе хучӗҫ пулмалла тесе мӗн чухлӗ алӑ ҫупрӗҫ, вӗсене сцена ҫинчен ямарӗҫ. Dimmi che ci sei, vedo che vorrei vivere te. Il sole mi sembra spento, baciami con lamento, anima senza di te, dimmi che ci sei e ci crederò una Группа 3А. Браво! Сатур Яковӗ ячӗпе иртекен пӗрремӗш фольклор фестивалӗ юрланипе тата ташланипе ҫеҫ ҫырлахмарӗ. Кунта конкурс пычӗ. Конкурса вара питӗ пысӑк ҫынсем хак пачӗҫ. Ҫак конкурсӑн председателӗ вара пулчӗ чӑваш тата Раҫҫей искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, профессор тата Чӑваш патшалӑх университетӗнчи искусствӑсен факультетӗнчи юрӑҫ пулма вӗрентекен уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Станислав Алексеевич Кондратьев. Раҫҫей Федерацийӗн композиторсен союзӗн членӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Юрий Павлович Григорьев пулчӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Васильевич Афанасьев. Ҫак проектӑн ертӳҫи вара пулчӗ Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Августа Уляндина. Фестивале республикӑри темиҫе районтан килсе ҫитнӗ. Фольклор ушкӑнӗсем питӗ тӑрӑшса хатӗрленӗ ҫак уява. Питравпа пӗр кун килнӗ фестивальте ушкӑнсем юрӑсене пӗтӗмпех тенӗ пек уяв юрисемпе ҫыхӑнтарнӑ. Шупашкартан та фольклор ушкӑнӗсем Тутарстанра пӗрремӗш хут иртекен фольклор фестивальне килсе курас тенӗ. Комсомольски районӗпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен хитре ансамбль хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Хисеплӗ тӑвансем, юлташсем, хурӑнташсем, ентешсем! Паян эпир Питрав кунне пуҫтарӑннӑ Питравра вӑййа ӑсатма, вӑйӑ картине кӗртме тенӗпе хуплама. Паян кунтан вӑйӑ каламаҫҫӗ, уявсем пӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир иккӗмӗш юрра та вӑйӑ юррипе, уяв юррипе сире паллаштарасшӑн. Сатур Яккӑвӗ пире итлесе тӑрать. Вӑл унпа савӑнать. Ҫавӑнпа та эпир те пӗрле савӑнар. Ой, ҫӗнӗ ял, ҫӗнӗ ял, ой, ҫӗнӗ ял, ҫӗнӗ ял, ҫӗнӗ ял, ҫӗнӗ ял. Ҫӗнӗ ялта ҫӗнӗ ҫурт. Сисмесен пулаймастӑн тупата. Сатур Яккӑвӗ ячӗпе кӗвӗленнӗ уява юрӑ-ташӑ халӑх ансамблӗ хӗрӳллӗн саламлать. Юрла, ташла, пӗрле пурӑнар! Ҫарӑмсан районӗнче Чӑваш Акрель ялӗнче пурӑнакан ушкӑн «Ҫӑлкуҫ». Ҫак уява хаваслӑ хавхаланса, савӑнса юрламашкӑн килтӗмӗр. Питӗ килӗшет, лайӑх кун пек пуҫтарӑннӑшӑн. Лайӑх организовать тунӑ хай. Мӗн тунӑ? Вырӑнӗ хитре пит. Куратни йӗри-тавра хурӑнсем. Кунта мӗн чулӗ чӑваш килнӗ пӑхӑр-ха. Аксубайский районран, Элметӗ районӗнче, кунта Чемшанскирен пӗтӗм йӗри-тавра чӑвашсем кунта килӗ. Знаешь, если чӑвашсем кунта килнӗ пулсан, вӗсем уважать тӑвать хӑйсене, уважать тӑвать ку чӑвашсене. Аванах. Епле пурӑнатӑр? Чиперех. Мӗнле майпа ҫак уява килсе ҫитрӗ? Пире чӗннӗ. Кам сире чӗннӗ? Хӑнасем эпир кунта. Юлашкисем эпир вара Ҫӗнӗ Шупашкартан килнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫакӑнта ҫитнӗ? Ҫакӑнта. Ну, маттур. Паян эпир виҫҫӗрех тухнӑ. Маттур. Мӗнлере сирӗншӗн фестиваль? Сӗре килӗшрӗ, сӗре килӗшрӗ. Мӗн енӗпе килӗшет? Чӑваш юррисем, лайӑх кӗтсе илчӗҫ, чӑвашсем нумай выступать тӑваҫҫӗ. В основном чӑваш, чӑнах та. Ҫавӑншӑн савӑнатпӑр. Юрать, питӗ пысӑк Ая, тавӑклӑ. хальхиннипе мана чӑвашсем ҫук пек туйӑнать малтан. Ӑҫта итле, пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ. Аха, питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та ку республикӑра тутарсем мар, чӑвашсем кӑна Ну, Паллаштар-ха, эсир ӑҫтан килнӗ? Эпӗ Аксу районӗнчен килнӗ. Сергей ятлӑ. Емелькино ялӗнче пурӑнап. Чӑваш. Мӗнле майпа эсир кунта паянхи кун лекнӗ? Килес килчӗ, юрлас килчӗ. Сад пахчинче ӳсет икӗ палан, вӗсем пӳртӗнче ларать ялан. Палан, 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 вӑл тӗплӗ паян. Ҫак ыратнинчен вӑл пулӑшать ялан. Не зная чувашского языка, мы, тем не менее, приехали в чувашскую деревню, в Республику Татарстан, чтобы ознакомиться с творчеством татарских чувашей и познакомить их с нашим творчеством. Я приехал из Нижнего 4 года назад. Чувашского языка я тогда еще не знал, сейчас я его изучаю. И очень проникся чувашской культурой, так как преподаватель у меня чуваш, Станислав Алексеевич Кондратьев, известный педагог в Чувашии. И сегодня я исполню песню «Пурнуч» Раби Юрия Павловича Григорьева и попытаюсь чувашское искусство воплотить в своем творчестве. Тутар Республикинче пурӑнакан чӑвашсем чӑваш юррисене манса кайманни, чӑваш чӗлхине манса кайманни, хӑйсене пысӑк вырӑна хуни мана, паллах, питӗ хавхалантарать. Ҫав чӑваш ялӗсенче ҫакӑн пек фестиваль ирттерни питӗ лайӑх. Эпир ҫавна килсе курас тесе питӗ ӗмӗтленеттӗмӗр. Очень рады оказаться на татарской земле, в прекрасной деревне Ивашкель. Очень счастливы поучаствовать в таком прекрасном фестивале, который собрал огромное количество прекрасных фольклорных коллективов. И очень рады, что наш чувашский язык, он жив, живет и, я думаю, будет жить всегда. Наша чувашская земля, я думаю, гордится такими знаменитостями, которые выросли на этой земле. Благодаря Якову Задорову, в честь которого проходит этот фестиваль, и будет жить песня, народная песня. Фольклор фестивалӗ чӑнах та республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Ӗлӗкхи юрӑсене ҫӗнӗрен чӗртсе вӗсене халӑх ҫине кӑларни питӗ пысӑк ӗҫ паллах. Ҫак пултаруллӑ ӗҫе пуҫараканне пирӗн пуҫ таймалла. Фестивале хутшӑнса ушкӑнсем хӑйсене кӑтартма май пулнӑшӑн та савӑнмалла. Ҫак фестивале пуҫараканӗ каларӑмӑр ӗнтӗ Сергей Петрович Степченко. Сергей Петрович ҫав кун хытӑ хумханчӗ. Халиччен кун евӗрлӗ мероприяти ирттерсе курманнипе питӗ хытӑ пӑшӑрханчӗ. Ҫитес фестиваль тата та лайӑхрах пуласса шантарать вӑл. Ӑна хальхинчи пекех район ҫыннисемпе, Йӑвашкел халӑхӗпе, чӑваш халӑхӗпе, паллах, Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫынсемпе, композиторсемпе, поэтсемпе, профессорсемпе пӗрле ирттерсессӗн питӗ кӑмӑллӑ пулать терӗ вӑл. Фестивале вӗҫленнӗ май Сергей Петрович Степченко мероприятие ирттерме пулӑшнисене, хӑнасене тата курма килекенсене пӗтӗм чӗререн тав турӗ. Питӗ пысӑк спасибо Ильхам Барьевича. Питӗ пысӑк спасибо Миляуша Тауфиковна. Питӗрех те пысӑк спасибо глава администрации Наиль Шамилович Зарипова. Вӑл пулман пулсан, наверное, эпир ку празднике ирттерейместӗмӗрччӗ пуль. Питӗ тӑрӑшса, питӗ мухтаса, питӗ йӗркелесе пычӗ ҫак уява ирттерессишӗн. Тавтапуҫ сире, тӑван ял-йышсем. Тӑванӑмӑрсем, ырлӑх-сывлӑх, телей, тепӗр хут сире сунатпӑр. Паллах, ҫак уява Чӑваш Республикинчи паллӑ ансамбль те килсе ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче Чӑваш Ен ансамбль, илемлӗх ертӳҫи Августа Уляндина. Ҫак коллектив хӑйӗн тумӗсемпе, хӑйсен сассисемпе, хӑйсен ташлани, юрӑ кӗввисемпе халӑха пӗтӗм чун-чӗререн савӑнтарчӗ. Вара унта пурӑнакан чӑвашсем чӑнах та каларӗҫ, ах, еплерех пирӗн чӑваш юррисем, чӑваш тумӗсем тата вӗсем мӗнлерех интересленсе кайнӑ, халӗ ҫӗнӗлле ҫӗлеттернӗ, илемлӗн курӑнаҫҫӗ. Ҫапла эпир халӗ ҫӑпатапа ҫӳреместпӗр. Халӗ эпир чӑнах та питӗ хитре те мӑнаҫлӑ хамӑрӑн чӑваш костюмне те кӑтартма пӗлетпӗр. Итлемешкӗн сара каяк ай юрине, атя уҫса яр, умне пырса лар, сара кайӑк юрланине илтсе яр.